マがあると思います。で、皆さんご存知だと思いますけれども、フセインさんはキプロス島地中海にある島なんですが、そのトルコ領で生まれになりました。キプロス島はギリシャとそれからトルコに分断されています。で、フセインさん小さい頃とても好奇心の強い子供で、いつもこの国境のボーダー向こうには何があるんだろうとギリシャ領にとても興味を持っていたということが私聞いています。で、キプロス紛争という言葉も皆さんご存知だと思いますけれども、いろんな紛争があったときに、絶えずその正常化の中で自分の家から、例えば一時避難しなければいけないといったようなこともあって、そういう移動とか移民とかそういう問題にとても関心があった。で、12歳の時にお父様と一緒にロンドンに行かれて、で、そこでデザインの勉強をされてデビューされたわけです。本日までロンドンにいらっしゃるわけです。で、フセインさんにしてみれば、そのキプロス島は一つの島で、ロンドンもまた別の島で、島から島に移って、もっと非常にいろんな国際的なインターナショナルないろいろな人種とかいろんな文化を混同しているところに自分は移っていったというふうにおっしゃっています。で、ここの中でいろいろなテーマがあると思います。そこは一つ移民とか移動といったような問題が一つあると思いますけど、そこには離別とか喪失といった問題もあると思います。で、そこで私が大好きなこの作品の一つなんですけれども、エアプレインドレスとエアメールドレスについてお話ししていただけますか。I think it would be easier to talk about the email address, if that's okay, because yeah. So, like Yuko says, yes, the part of the world where I come from, I come from a divided island, and my family had to also, flee at the time of war, and I've used a lot of these ideas as inspiration within the work. I think, in a way, because I moved a lot between London and Cyprus growing up, I think this has led to quite a, let's say, open mind, I guess, because I have to adapt to new situations all the time. And but distance as a child made it difficult for me. So I always tried to think of how it would be to be in two places at the same time. So this AML dress was like inspired by the idea of actually the letters I was writing to my mother when I was when I was in boarding school in England, and then it kind of went further to the idea of longing to be in another place. So what would it be like to wear it with something, and then you can write on it, and then you can send it to somebody else, and they can wear it. Of course, it's a dress. I wouldn't wear a dress, but I guess it symbolized the idea of wanting to be in another place, and that kind of longing also became a letter, or whatever you wanted to send, or you could even put perfume on it. You can do whatever. So I think this is kind of in a way a very simple, in a way, mark of longing or of wanting to be omnipresent. で、エアメールドレスのお話ししやすいものですが、そちらから話していきますと、今、長谷川さん、ゆうこさんにご紹介いただきましたように、私の祖国というのは分断された島です。そして家族は戦争のために何度か家を逃れなくてはなりませんでした。で、育っている間はロンドンとキプロスの間を始終行き交ってたんですけども、そういった経験が私に対して常に開かれた気持ちで、開かれた心で、さまざまな出来事や新しい状況に対してそれをそのまま受け入れて適応していくということを教えたのではないかと思います。と同時に子どもの頃だったので、距離ということについても非常に悩みました。で、その時思っていたのは、同じ時に2つの場所に何でいられないんだろうか、それができたら面白いんじゃないかということでした。で、このエアメールドレスの発端ですけども、そもそも寄宿舎に入っていた時に母に向けて書いていた手紙ということも絡んできます。で、そういってもう一つ、やはり他の場所、他のところにいる人々に対して、恋しい気持ち、焦がれているそういった気持ちというのも込められていると思います。
でこの服というのは実際に着て、そしてそれを着た後で今度はそれに手紙を書いて、そして誰かに送って、その受け取った相手がまたそれを着ることができるようなものでもあります。でもちろん私は自身はドレスは着ませんけれども、そういうことを横に置いておいて他の場所にいたいという気持ち、そしてそういうことに対して焦がれているという気持ち、そしてこれがレターの形をとっていますので、手紙として例えば香水をちょっとここにつけてみたりする、何でも好きなことができるようになっている、非常にシンプルなマークとして焦がれる気持ち、恋しいという気持ち、そして同時にどこにでも同時にいるような、そういった存在があり得るような、そういったことと込めているかと思います。やっぱり皆さんは実際にこれはたくさん作って店頭で売られたんでしょうか。で買った人たちはどんなふうに使ったかっていう報告を聞いてますか。We made like a limited edition of like 500 pieces, and yes, and actually they've become like a collector's item now because I didn't make any new ones, except that I stretched the whole airmail idea into other categories because I'm kind of also obsessed with packaging, and so you can also have these t-shirts and other items you can rip off from the package in a similar way, but remnants or bits of the package stays on it. So again, it becomes, it suggests that it was once packaged and it was sent, and you remove it from the package, so you actually have traces of it. But actually, this dress was a limited edition. でこのドレスに関しましては、これは限定生産で出しました500枚限定ということで出したものですけども、今ちょっと示唆されましたように、今ではコレクターズアイテムになっているということです。でその後追加で生産はしていないから、そういうこともあってコレクターズアイテムになっていますが、このエアメイドレスに出てきたこのアイディアはその他のさまざまな形でもってさらに展開させています。例えば私はパッケージということ、そういったことに非常にこだわっていますし、興味を持っていますので、 T シャツをパッケージからそれを破り取って、そして着ることができるという、そういった作品があります。でその時にはもともとついていたそのパッケージのその名残、そういった痕跡というのも T シャツについたままそれを身につけるということになっています。でそういうふうにしてこうやってパッケージと、そしてその名残と取っていくということで、このエアメイドレスがさらに発展系として出していったものはいろいろとありますけれども、ドレスそのものは限定生産で終わりました。もう一つこのテーマに関して重要な作品があると思います。アフターワーズという、皆さんどうしてそうファッションの展覧会なのに家具が置いてあるんだろうと思った部屋があったと思います。でこの作品は本当にとても魅力的な作品で、映像を最後まで見ているとその家具が一体どのように着られてどのように持ち去られるかを見ることができると思います。この作品についてお話しいただけますか。This project was inspired by having to leave your home at the time of war. Maybe translate as I go along. でこの作品ですけれども、戦争の時に自分の家を離れざるを得なくなったということに関係しています。My family in Cyprus, they had to evacuate their house because there was going to be Greek raids, which they were warned about very soon before it was to take place, and so they left and went into hiding. And I asked my mother, like, what's the first thing you wanted to take with you? And she said, actually, it was food, blanket, and old photographs. でこの時にはギリシャからの奇襲をかけられるということが間際になって分かりまして、キプロスの家を後にしなければなりませんでした。で母に何を一番持ってきたかったのって聞いたらば、食べ物と、そして毛布と、そして古い写真と言われました。So I started with that idea, but really then I thought, well, how would you carry your environment with you, and how could you hide your possessions so that they wouldn't be taken? And then eventually, how could you carry your possessions with you, efficiently at a time like this? So I wanted to turn, in a way, this horrific situation into something, let's say, a bit more poetic and more, let's say, beautiful. でそういったアイディアが